Kaspar teeb hetkel eelmist osa ja varsti me hakkame praegus osa videoklippe tegema. And we are the dreamers of dreams. I love my girl back home. Tere, Kaspar. Hello. What's up? Chillin. Grillin. Mis me tegime täna? Käisime shoppamas käisime. Võisime reigelt iga stuffi nähkeli. Young money. Nagu näete, koidu voodi on võtja täis. Siin on meil hästi palju juua. Vett ja fantat. Riided on meil jumala palju. Nii, siin on minu särgid ja püksid ja asjad. Siis siin on mingid kujukesed, mis ma ossin. Siis siin on minu ja Kaspari riided. Kaspar sai endale mingid kuulid tossud. Ja Kaspar ostis mingi 6 peenist endale. Ma ossin omale täna 7. Näete, ma ei tee nalja. Päriselt ka. Kus mu keppivad elevandid on? Ma ossin keppivad elevandid ka. Aga let's begin with our fashion. Yeah. Fashion shit.